Xizir ya Kures, ma zeve derme, doğa Kures derme, verê ocağa Kures derme. Nika îtka miletê ma, qomê ma bîyê top, pîrê ma, murşîdê ma amê. Îtka venga Heq danê, birlik cemî girêdanê. Ma na cem vanme qomê ma rê, miletê ma rê haştîye biyaro, bîratên biyaro. Zalim û zulmû ma ra dûrî bero. Nêyê ke qurbet derê, nêyê ke dare derê, nêyê ke tenge derê, pêrune rê selam hurmet rusneme, nika cem anceme mekanê Kureş de, dewa Kureş de. Îtka cem anceme, pîrê ma, zanê ma ra venga Heq danê, zê verên, çutike pî û kalkanê dîno venga Heq do, nika kî venga Heq dame, pîr îtka nîştro, poste nîştro, dewa Kureş der o, Bostanlı köyü, bağlıyê Nazmîye wa. Îtka cem anceme, pêro Kureş îtka ra bîyê vila şîyê, îşte mekanê Kureş derme, îtka cem anceme. Sima pêro pîya xêr amê, sare û çismû ser amê mekanê Kurêş. Hîmet kerê. Hîmet bakilya bo. Allah Allah. Raa ke ramenê, xizmeta ke kenê, sima rê şîrêne bo. Allah Allah. Hêçe nêşêro. Allah Allah. Kurês û Duzgin sima rê sitar û poştdar bo. Allah Allah. Qilawuzê pîrê ma Bomosurî sima de olvoz bo. Allah Allah. Dewa sima dewa Wuşênê desta Kerbelayî bo. Allah Allah. Şahê Merdan Elî dest ve sima do. Allah Allah. Îsono bê pîrî, bê arî, bê nurî sima de nêvezo. Xafil û neqê sima ra dûr bero. Sima ci ra bisevekno. Cemê ma xêr û meqbul bo. Allah Allah. Osporê ostorê qirî, Xiziro Kal, veng û avazê ma bihesno. Allah Allah. Na cemê ma rê, goylê ma rê meyman vo. Allah. Xizmeta sima raa Xizir de bo, raa Kurêş de bo, raa Duzgin de bo, raa Bomosur de bo, jar û diyar û ewlîyawû de bo. Xizmetê de sima rê, ma rê olvoz vo. Dergê û xizmeta ma dergê û dîvan de nuqs û qeyd vo. Allah Allah. Nika hîmet kerî, ret, ret, ret ronîsî, ret ronîsî. Tayê vanê hem nusnenê, îqrarî rê silam rusnenê. Qeso xirav nêhesnenê, rayverî rê xevere bo. Haq ra yan beyan bîyo, pîrê mi to ra seno. Esmo cemê Haqî yo, cemê ma cemê Haqî yo. Cemê ma cemê Haqî yo, Musurî rê xevere vo. Haqî zan do ve qulê xo, roştî dima vo çimê xo. Keso bêbext kalo xaxo, Haydarî rê xevere vo. Rayver ey vînî ki. deştî rizena, bilbile gule wazena. Çila bêron nêvêsena, çiledarî rê xevere bo. Çiledar. Zikre zakirî tomir sazo, nefeso beyt duazo. Haqî rê mineto nîyazo, zakirî rê xevere vo. Cem de benê birawayî, tede gür û henacîyê. Wedarîyo xiravîyê, avêlikdar rê xevere vo. Bêro cemê ma pakîyê, gezikdar rê xevere vo. Elî Haqa zerrê wesa, na raye ra de xasa. Destekî xavlî û tosa, îvriqdar rê xevere vo. Ma vêra vato bilî ra Muhemmed û Elî. Bêşîme verva Uşenî, saxadar rê xevere vo. Bêşîme verva Uşenî, saxadar rê xevere vo. Eve îlim û îrfanî, tavaf kerîm erkanî. Teftîr kerîme qirvanî, qirvandar rê xevere vo. Teftîr kerîme qirvanî, qirvandar rê xevere vo. Qulel Haq zerre pakî, loqmo kalnê cunê nakî. Vila kerdena na loqmû kî, nîyazdar rê xevere vo. Keso sayîr pîr ser sono, movet de zerre wes ceno. Peykdar xevere beno, peykdar rê xevere vo. Peykdar xevere beno, peykdar rê xevere vo. Ra Haq de minetdar o, momin xizmetkarê ra o. Zerre hîra o, mekandar o, dergahdar rê xevere vo. Ama qonax Saxsenê ma, Qirxleru de sama sona. Secde û dare vindena, sama dare xevere vo. Secde û dare vindena, sama dare xevere vo. Eyvallah, Haq. Pêro raorzî, pêro raorzî. Dare. Linga raste sona çepê ser. Sağ ayak, sol ayak üstüne. Na dara Uşênî ya. Vanê ki nêwasto ki zerrê de îcîre bicizo. Linga raste arda çepê ser. Hîmet kerî. Ya Xizir, ya Kurês, ya Duzgin, ya jar û diyar û ewlîyayî. Cemê ma xêr bo. Xêr biyaro. Şer def bo. Munkir mat bo. Momin sa bo. Mirodê sima hasil bo. Xizir sima rê sitar û poştar bo. Xafile û neqê sima ra dûrî bero. Xizmet û azetê sima de sima meçûb mekero. Heq sima dar û dîdar û qenterê Hezretî Uşênî ra mevisno. Xizmeta sima qebul bo. Derge û dîvan de qeyd bo. Jar û diyar û ewlîyaw rê, hû mominû rê ya olî. De kerem kerî nika tenena, tenena ronîsî. Zano Cemalê qîmet girayîn. Na xizmetî ke amê huzur, amê meydanê Heqîye, amê huzurê Kurêş, ma wazeme ke pêro pîya ve sima ra esmo minete bikerîme. Zerrê jar û diyarunê ho, ho ra hast kerîme. Bêrê göyûlê ma rê esmo meyman vê. Nika îtîqatê ma de bê rajîn, bê rizalixîn qe toa nêbeno. Pelg ke dare ra gineno waro, êdî kî ho ra gore mineta ho esta, gineno waro. Beno hardo dewrês, tepîya onca xizmeta ho ano hurêndî. Her çî ve razilixên, rizalixên beno. Nika na canê ma ke amê, amê meydan, amê na meydanê Heqî, gune ma pêroyînê rê sima, rizalixênîya sima, rajînîya sima bivo ke ma na xizmetê pîya biyarîme hurêndî. Sima ra hîrê reyê pers keme. Uwo ke riza ho çin a, razilixênîya ho çin a. Pêro adem, însanîme. Beno ke xeta kerda ma. Beno ke jûvîn ra zerrê ma şikîyo. Ya qeso Haq dûr bero, qeso kal jûvîn ra vato. Ma gune jûvîn ra na cemê Heqîye de rajî bîme. Mordemo ke rizalixênîya ho çin a, rajî nîyo, gune avî vejîyo na meydanê Heqîye de, na cemê Heqîye de rizalixên bido, ya kî hen bikero ke na cem dewam kero. Hurêndîya ho de nêmano. Ma tam mekanê Kurêş de yîme. Beno ke ma malê dîna, dîna ser o zerrê jûvîn sikito. Beno ke ma jûvîn ra qeso do kal vato. Gune onca ma jûvîn ra rajî vîme. Sima ke rizalixên rajînîya ho dî, o ra dima Xizmeta ho de, xizmeta ho rê devam keme. Kures û Duzgin na xizmetê de ma maçup meverdo. Allah Allah. Dest ve Kureş na mineta ho, na xizmeta ho ame hurînd. Nika sima pêroyîne ra pers kon. Persê ma sima pêroyîne ra. Sima pêro juvîn ra rajî. Gune vazê ma rajî me, Haq rajî bo, Kures rajî bo. Allah eyvallah. Allah eyvallah. Haq sima ra kî rajî bo, Kures sima ra kî rajî bo. Sima juvîn ra rajî. Haq sima ra kî rajî bo. Sima juvîn ra rajî. Xizir sima ra kî rajî bo, Haq sima ra kî rajî bo, Kures û Duzgin, pîrê ma bo Mosir sima ra kî rajî bo. Nika nî ke ta amêna meydanê Haqî, sima riza danê, sima rajî ma na xizmete biyarîme hurîndî. Allah eyvallah. Haq sima ra kî rajî bo. Sima ma ra rajî, nîyê ke xizmet anê. Haq sima ra kî rajî bo. Sima ma ra rajî. Haq rajî. Kures û Duzgin sima ra kî rajî bo. De juvîn ra kelê ho bibirne, nîyaz vê. Hermo rast ra, yan yana olan insanlar, ya yû kî tir. Hermo rast ra kelê Haqî vame ney de. Dedo rast, dedo rast çep, êdî besîlê ki bi dönmüş. To anî ver, matik yok. Destê ho ra kî besekenî nîyaz kerî. Eyvallah. Nîyaz, ya mes. Eyvallah. Kelê têrîne pîya. Ya. Haq sima rê star û poştdar bo, Xizir, Kures û Duzgin sima rê star û poştdar bo, şêrî hurênda ho, nika xizmetûnê ho ame hurêndî. E, kerem kerî. Xizmetçi herkes hurênda xo. Şêrî hurênda ho. Herkes hurênda xo, herkes xizmeta xo rê mahil biro, hadar biro. Ya. Yok, yok, tamam, yok, yok. Zano zemalê qîmet girayîn. Qesêna vajîne. Sima ma pîya razilixên, rizalixên da êndî. Se vanê, qesê esto vanê, qesav de bizê linga ho ra, mîyê kî linga ho ra darde beno. Eyvallah. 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 Mordemo ke zerre de fikrê de ho bîyo, gumanê ho bîyo, avê nîyamo êndî o bi ho zon, o bi vîcdanê ho. Sik û guman Kures û Duzgin dûr bero ma ra. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Her kes ve vîcdanê ho. Nika na deqe ra tepîya. Ma yê ke, ma o ke na meydan derîme, na cem derîme. Pîl çin o, qiz çin o, hermete çin a, camêrd çin o, pîr çin o, musir çin o, pêro canîme. Kamîj cem ho rê mîsal cême, cemê çewrêso ho rê mîsal cême. 41 vî, jû 40 vîyo. Çutir ke Hezret Mehmet pers kerdo vato, sima çond mordemî? 40 îme ama jûme. Jû 40 û 41. Mîsalîk ma vato sima 39î. 40ê sima kotî, jû kêmî yo. Salmano Pak şîyo çîyê tedarîk kero biyaro, şîyo Hezretî Elî neşter esto ra tomora ho, îyê ke her kes wenda ho de, yado ke pêroyîne ra tomoro ra dilapê gon yena, dilapêk lozim ro ama. Yanî no tîmsal, no mîsal ça vajîno her waxt, yanî pîl, qiz, cenî, cuamêrd her kes jû yo cemê Heqî de, têdust, têdust ra o, musavî yo. Îqrarê min o herdîse sipê, Bireqesne xirê kîmetî. Îqrarê min o herdîse sipê. Bireqesne xirê kîmetî. Tenge de meverde canî, tenge de meverde seyîde, birese endî endî. Tenge de meverde canî, tenge de meverde seyîde, birese endî endî. Çimê ma o to dime ra, perê ho ra ke ma ser ra. Çimê ma o to dime ra, perê ho ma ra ke ma ser ra. Hîmetê Kurês û Duzginî ra, hîmetê pîrên Bomo Surî ra, rê ho ma çarne ma ra. Hîmetê Kurês û Duzginî ra. Tîya fikir û zikrê ma de, tîya rozanê ma de. Tîya fikir û zikrê ma de, tîya rozanê ma de. Minet û gulvangê ma de, minet û gulvangê ma de, ti sond û îqrarê ma de. Qomê min o tenge der o, vera to minete der o. Qomê ma o tenge der o, vera to minete der o. Hewarê ma de rew bêro, îmdadê ma de rew bêro, qomê xo vîra mekero. Hewarê ma de rew bêro, îmdadê ma de rew bêro, qomê xo vîra mekero. Allah. Îmam Cafer Sadiqî ra. Eve esq û nîyetê Îmam Kazimî ra. Allah Allah. Eve esq û nîyetê Îmam Elî Rizayî ra. Eve esq û nîyetê Îmam Taqî ra. Eve esq û nîyetê Îmam Naqî ra. Eve esq û nîyetê Îmam Hesen Eskerî ra. Eve esq û nîyetê Îmam Mehdî ra. Esq û nîyazê mewsûmunê pakûnê 38. Esq û nîyazê 33 mazlûmunê Şêvajî, yê Çorumî, yê Meraşî. Esq û nîyazê mazlûmunê hardê dewrêşî. Ayê ke serva însanetîn, haqa însanetîn, zulm dest canê ho ra bîyê. Çila û roştî. Ya Xizir! Eve namê to cansenik û sipelayî. Az û uzê ma roşta ho ra morum meverde. Allah Allah, Allah Allah. Ma rê roşta îlim û îrfanî nasîb ke ya Xizir. Allah Allah, Allah Allah. Roştî zerrehîrayî ya, zerreweşî ya. Roştî zerretenikî ya, zerrehaştî ya. Roştî îqrarênî û dostî ya. Roştî îtîqat o, hurmet o. Roştî îstîqbal o, omed o. Roştî vîjdano berz, meramet o. Roştî tenge ra xelas û hîrayî ya. Roştî haskerdena, kiramet a. Sipêlayê serê derya û kelekê sima hazirû roştî ra mekero. Allah Allah. Allah Allah. Roştê sima qayîm û daîm kero. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi şeye dur, dara dur. Urze pay. A, muhim doğru ki hona. Na, na, rast. A, dötên, dötên. Dötên, a, rast. A, na. Tamam, tamam, tamam. Tamam, cigêr. Ha, tamam. Hîmet kerî. Hîmet gurê şevo. Xizmeta to qewul bo. Allah Allah. Mirodê to hasil bo. Allah Allah. Xizir mirodê to bikero. Allah Allah. To qenterê Ehlî Beyt ra mevisno. Allah Allah. Bextê to jê çila roşt bo. Allah Allah. Xizmeta to derge û dîwan de qeyd bo. Allah Allah. Jar û diyar û ewlîya rê, Ehlî Haqû rê ya Xizir. Allah Allah. Kerem ke. Se vatêne? Ma niyet kerdo ra Haqî de, ra Xizirî de, o keme cemaat dest, dest û pîrê mi. Destur Xizir ra bo, Haq ra bo. Kureş û Duzgin ra bo. Kerem. Ra Xizirî de, o keme cemaat dest, dest û pîrê mi. Destur Xizir ra bo, Haq ra bo. Destur Îmamû ra bo. Ele. O keme cemaat dest, dest û pîrê mi. Eyvallah. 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 Nika bir ti qarşu, avî ti kena xanima o dest, namê jaru ra, ya Xizir. Di rê, hîrê rê, hîrê rê. Ya Kureş û Duzgin. Ya qilawuzê Bomosur. Ha. Lew cinga ve dest ana. Ma vînê cênî û camêrd, camêrdêk îqraro de bimbarek, îqraro de bez esto. No kî îqrar o. Eyvallah, eyvallah. Hona ke mêrde nêkerdo ya kî nêzewijîyê, îqrar danê jûvîn. O îqrar ra neslo newe yeno hardê dewrêşî ser. Hardê dewrêşî rê, jaro diyaro ewlîyawu rê tepîya xizmete kenê, xizmete anê hurîn. Na îqrar ra berz îqrar o, îqrar beno. Gune na awo jûvîn dest kerdêne, kele ho nîyaz kerdêne, têdustê nîya. Yanî musavî nîya. Jû tek vîn ra pîl nîyo. Îtîqatê ma ra gore kes parşuya, hermetek parşuye, parşuya ademî ra ya ke mordemî ra, mordemî ra nêbîya. Îtîqatê ma ra gore ma nika Avîlikdar tepîya xizmeta ho de vano, ma sulbê nacîya û şitî ra ameyîme, nefes ra. Eve emr û riza Haqî ra ameyîme. Kes keş ra qiz nîyo, kes keş ra berz nîyo. Eyvallah. Yanî cênî û camêrd. Eyvallah. De kerem ker. Ma sima kî dedê babo. Kam ta nika na deqa. Maqam var, maqam var, pêro. Pêro, pêro. Maqam est. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Eyvallah. Haq için xizmet, xizmet. Kerdene lazım, musayene lazım. Kerdene lazım, musayene lazım. Eyvallah. Eğitim lazım, eğitim, eğitim. Hizmetine göre şefaat. Mi dest mekerî. Ta rayver dest kerî, nika ez tomir zunon hen ewk nêkerî. Xizmeta sima qewul bo, mirodê sima hasil bo. Ya Xizir. Ya Kureşî sata tengî. Allah Allah. Ya cêr cêr tengî Îbrahîm Bey. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ya Muhammed, ya. Ya Ali. Ya Îmam Hesen, Îmam Hüseyin. Allah Allah. Allah Allah. Ya. Cênc gerek na xizmetî rê mayil birê. Eyvallah, eyvallah. Na xizmetî zana çik a, na xizmetî kerdene hiçbir çîqî marum nêmano. Allah Allah. O ke xizmetî rê tabî se, her kes xizmetî ra sefat vîneno. Xizmetî yê Heq ya. Çocuğun eline bir xizmetî bike ke tu marîfet sahibi birê. Îzan sahibi birê. Eyvallah. Görgü sahibi birê. Eyvallah pîrim, eyvallah. Qismet sahibi birê, miraz sahibi birê. Ya. Hîmet kerî. Hîmet Heq ra bo. Hîmet Heq ra bo. Hîmet Kureş Bavay ra bo. Dest û payê sima wes û war bê. Allah Allah. Xizmeta sima qewul bo, mirodê sima hasil bo. Allah Allah. Defter û dergahê Xizir de qeyd bo. Allah Allah. Haq, Mihemed, ya Elî. Allah Allah. Tamam. Er cîgeram ben kele dest xo ro bibi bir roc. Ya. Bes. Ya, bes. Tamam. Çismu se, xêr ama. Hizmetkarê Kureş yeno. Allah. Xizir dest bi to do. Hizmetkarê Duzgin Baba yeno. Xêr ama, saro. Xêr ama, çismu ser. Na xirab ma ra sêro, na Heq ma ra bêro. Allah Allah. Na neqî ma ra dûr sêro. Allah Allah. Allah Allah. Cemê ma cemê Kureyş o. Allah Allah. Allah Allah. Pak keme. Allah Allah. Ma sitê şîra yeme. Ma ewladê Şit û Nacîya yîme, asl û sulbê Nacîya ra yîme. Ya. Ma hizmetkarê gecî kerdayne. Hizmetkarê mi ra o, gulbang dayne pîr o. Hîmet kerî. Hîmet kerî, Kureyş o. Kurês xizmeta to qewul kero. Allah Allah. Mirodê to hasil kero. Allah Allah. To çim de meverdo. Allah Allah. Kurês to rê poştdar bo. Allah Allah. Xizmeta to derge û dîwan de qeyd bo. Allah Allah. Hîmetê Seyîd Faraşî to ser o bo. Allah Allah. Ya Haq, ya Xizir, ya Elî. Hü. Eyvallah. Xizmeta to qewul bo. Allah Allah. Xêr ame. Allah Allah. Sar û çimî ser, Allah. Xêr ame, sar û çimî ser ame. Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah. Allah. Nêtê cemê Haqîye ra. Allah Allah. Nêtê Hezretî Xizirî ra. Çêver de ame nîyaz, kes nêvano senik û peyaz. Nîyazê sima nur vo. Allah Allah. Sa û huzur vo. Allah Allah. Qeda û qusir rê çeper vo. Allah Allah. Wayîrû ro delîl vo. Allah Allah. Werdoxû ro helal vo. Allah Allah. Xizir sima na raye ra mekero. Allah Allah. Zu qede hazar û zu qusir rê qelxan vo. Allah Allah. Derge û dîwan de nuqs û qeyd vo. Allah Allah. Qewulê jar û diyar û ewlîya wo. Tamam. Kele ho. Kele ho piro bibirne. Piro bibirne, nîyaz ro bibirne. Ora nîyaz, nîyaz olun, tamam. Aha, sen kele ho bibirne, bere. Peyser, peyser, su hîrê. Peyser, peyser bere. Ha, tamam. Ha. Dewa Kurêsu verde duzo, Heyder vanê lazo qizo, beno birr malo bizo, malo çereno dano ra kuzo, beno birr malo bizo, malo çereno dano ra kuzo. Zimistono cemed vore, çîyê dê birro bî ve kewe, qirvanê sirr û kiramete, geme bîya ve cennete, geme bîya ve cennete. Ez heyranê bezna kilme, Kurês lazê xo dima şî geme, nîyada geme bîya kewe, malo çereno hewe hewe, nîyada geme bîya kewe, malo çereno hewe hewe. Çele Xaç de biro kewe, sama sono hewe hewe. Çele Xaç de bir bîyo kewe, sama sono hewe hewe. Çele Xaç de bir kerdo kewe, çerx cêreno hewe hewe. Bize kerdi pirke pirke, Kurês dîyo bimbareke. Kurêso kur vejîya to çik o, kolê na pirkayî sik o. Kurêso kur vejîya to çik o, kolê na pirkayî sik o. Cêra ra pîyê xo dî ke, Haqo ti keşî sas meke, bakilê mi ti ef bike, dîya bîyê hêlaneke, bakilê mi ti ef bike, Dîna bîye hêlaneke. Qilawij nîyada perpeşîya, Heyderî ser o dîna rijîya, na qese fekê mi ra vejîya, bimbareko ho ra heredîya, na qese fekê mi ra vejîya, bimbareko ho ra heredîya. Pîyê ho ra sermi kerdi, leqeme bîye dez û derdi, Heyderî êndî vadi kerdi, welat terk û sala kerdi, Heyderî êndî vadi kerdi, welat terk û sala kerdi. Dîrê gande şî kemerî, çera kewt dûrî sermverî, rozê guret nêdî teverî, kemer homete rê bjarê, kemer homete rê bjarê. Qomi sono kemer yeno, Kurês ci ra persu keno, Heyder çutrî yo se keno, vanê Duzgin o, Duzgin o, vanê Duzgin o, Duzgin o. Ez heyranê to Heyderî, ez qirvanê to Duzginî, Kurês, Kurês vajî bêrî, dare vinderî secde kerî. Kurês, Kurês vajî bêrî, dare vinderî secde kerî. Namê to vanê eşîreno, to ser o nîyaz û qirvan beno, qom yeno mirod wazeno, mekanê to ra dest nêbeno, mekanê to ra dest nêbeno. Bêrî jû ewk, hîra, sira. Hîmet kerî. Allah Allah, Allah Allah, bismîşah. Sonê sima xêr bo. Allah Allah. Sama sima saf bo. Allah Allah. Guna sima ef bo. Allah Allah. Hîmetê Samadar Abuzer Gafarî, hîmetê Ana Fatma Sipîyê sima ser bo. Allah Allah. Sama sima qirqleru de nuqs û qeyd bo. Allah Allah. Xiziro kal mirodê sima bikero. Zon ma ra, nefes Şahê Merdan Elî ra bo. Hü. Jû ra kele ho nîyaz ke, îyê ke besînê kenê sonê ha. Orê sima. Allah Allah. Allah. Allah Allah. Allah. Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ede Berkan. Îyê ke bes kenî çokunê ho ser. Destur. Na rae raa Haq a. Raa Haqî ca meverdîme. Ma ke zerarê do jû qulî, gune zerarê qulî telafî kerîme. Ho ra hast kerîme. Ma ke çîyê sikito ya kî rizno, onca gune binîjnîme. Zerrê kêşî ho ra mesiknîme. Qulo bêîtîqat jê çalo tip û tolî yo, gineno waro, dêm dîno. Raa Haqî ra dûrî mekume. Ma pê pîro bêîqrarî meke ya Xizir. Allah Allah. Ya qilawuzo Kurês û Duzginî, ma zurû polu ra, dizdeyn ra, nefsê tenîkên ra dûrî bije. Allah Allah. Ya wayîrê dîna, huyunê xiravinu ma û azê ma ra dûrî fîyê. Allah Allah. Qeda û bela û husku ma û azê uzê ma ra dûrî berê. Allah Allah. Loqmê ke ma dî, qirvanê ke ma kerdê, rozê ke ma gureto, hêçe meke ya Xizir. Allah Allah. Ya Haq, ya sipêla û can senik, ya surêla û rîtenik. Ya Kures, ya jar û diyar û ewliyayî. Ma huzur hurmetîya royê Ramanî sane. Ma huzur hurmetîya maqamê Çewresu sane. Ma huzur hurmetîya Elî Haqu sane. Allah Allah. Jüvîn ra kele ho bibirne, her kes hurendîya ho de. Tamam. Kemere Duzginî, tu çik ve çiçikî. Kemere Duzginî, çiçik ve çiçikî. Riskê ho di ma rê, nêsu miloçikî. Riskê ho di ma rê, nêsu miloçikî. Asme ra cêrenê, hêlîyê perbelekî. Şarî sero çutê, ostorê rindekî. Şarî sero çutê, ostorê xirbelekî. De bê, de bê, de bê, can senikem de bê. De bê, de bê, de bê, rîtenikem de bê. De bê, de bê, de bê, sermonikem de bê. De bê, de bê, de bê, mosmo pakem de bê. De bê, de bê, de bê, newciwanem de bê. De bê, de bê, de bê, tacê sarem de bê. De bê, de bê, de bê, Sa Heyderem de bê. De bê, de bê, de bê, Duzginê mi de bê. Şarîyê serê heşî, destê serê destûna, tîya barî huda, îqrarê dostûna, tacê serê sarî û şêmen û zernûna, ometê dilê kes û tavatê göylûna, ometê dilê kes û tavatê göylûna. De bê, de bê, de bê, Sa Heyderem de bê. De bê, de bê, de bê, Duzginê mi de bê. De bê, de bê, rîtenikem de bê. De bê, de bê, de bê, can senikem de bê. De bê, de bê, de bê, sermonikem de bê. De bê, de bê, de bê, tacê sarem de bê. Virara bakil de zerk û kewê layim, roz û tîja homete, adir û sûrê layim, qubbeyî Rahman de, Elîyul Murtezayim, golana Dêsim de, destê serê deşt bavayim. De bê, de bê, de bê, can senikem de bê. De bê, de bê, de bê, rîtenikem de bê. De bê, de bê, de bê, sermonikem de bê. De bê, de bê, de bê, mosmo pakem de bê. De bê, de bê, de bê, newciwanem de bê. De bê, de bê, de bê, tacê sarem de bê. De bê, de bê, de bê, Sa Heyderem de bê. De bê, de bê, de bê, Duzginê mi de bê. Qom amo na meka, nê to minete. Toz merze rêçe, ma rê meke tomete. Allah. Qoma mona meka, nê to minete. Toz merze rêçe, ma rê meke tomete. Dormê ma minito, wazenê kiramete. Hawarê seyê ho de, bêna de qewsate. Hawarê seyê ho de, bêna de qewsate. De bê, de bê, de bê, rî tenî kêm de bê. De bê, de bê, de bê, can senî kêm de bê. De bê, de bê, de bê, sermonî kêm de bê. De bê, de bê, de bê, mosmo pakên de bê. De bê, de bê, de bê, tace sarên de bê. De bê, de bê, de bê, Saheyderim de bê. De bê, de bê, de bê, Duzginê mi de bê. Kela bağını çele de rasnena, bağ û bostanî. Çele de rasnena, bağ û bostanî. Zulm û tada kenê, şimir û kafirî. Kirameta to ra bêxever zalimî. Kirameta to ra bêxever zalimî. To benê erzenê helawun û firnê. Adir secde keno, firne cemednê. Adir secde keno, firne cemednê. Firne to ver bena, merg û biçînê. Hermûnê to ser o sutê gorgeçinê. Hermûnê to ser o sutê gorgeçinê. Sewî bîyê dergî, sewî bîyê çetinî, na xerîbîye de ez bê to se bikerî. Hawarê ma de bî can senik û şarî, meverde bêkes û bêkes û vilê tewtî. Hawarê ma de bî can senik û şarî, meverde bêkes û vilê tewtî nêçarî. Qulê na dewranî serdinê îqrarî. Qulê na dewranî serdinê îqrarî. Heyranê to canî, Kurêsê Sultanî. Qirvanê to canî, Kurêsê Sultanî. Roze şikîye ra sonî, ron wazena momî. Qirvanê to canî, kena bavokê kamî. Heyranê to canî, kena bavokê kamî. Hîmet kerî. Sêweyê olîya cemyê qelxero, namê ewlîya û qom hîmet kero. Mineta molidî wa de bivêro, Xiziro kal hawarê ma de bêro. Xizir îqraro de qedir giran a, tenge de sitara, derd rê derman a. O kalo sipê ra qudret rusnena, neçar û çax û zar de verdana, neçar û çax û zar de verdana. Golê Çetu de çem bî eşq û nîyazî, Xizirî uza îqrar da dewrêş Milijî. Halê ma yê neçar û çay persena, Xizir tenge derîme key resena. Qomê ma berveno neçar mirozin, bireso mêravê Kurês û Duzgin. Hîmet kerê namê dewrêş Kurêşî, bê Kurêş dirvetî nêbenê weşî, bê Kurêş dirvetî nêbenê weşî. Kalmê Mêsirî îqrar da Kurêşî, ma rê bî halêta kalmê Mêsirî. Dest dest rê dest Haq rê can îqrar vato. Verê Muzurê Qizî ced kal Ferato. Verê Muzurê Qizî ced kal Ferato. Her dem de veng dame kalê Xizirî, mineta ma şêro bava Mosurî. Koyê Qelxerû cer cerene hewrî, verê Qelxerû hewsê dewrês gewrî, verê hewrû hewrê dewrês gewrî. Hewsê Şix Mamedî moro şao suro, cad keme vakîno nefret bimiro, cemê Haqîye de servero pîro, venga Xizirî de hazir û nazir o, venga Xizirî de hazir û nazir o. Dangê îqrarî ma sano homîye, ewro veng dame ewlîyayê tosnîye. Veme ve ax wayîr poşt dame jüvînî, tenga ma de bî ewlîyayê kistimî, tenga ma de bî ewlîyayê kistimî. Olî roşta ma mekero tarîye, mirodê qom şen ke jela zerrîye. Venga jar û danu gulan bîye jayê, na dem de bireso harşîya zelale, na dem de bireso harşîya zelale. Pîlvank de heyranê bimrarê kewlîyayî, çi jînam şêro kerte dolu bavayî, minetan bihesno çimê samê şayî, dekernen qilawuzê xetir bavayî, dekernen qilawuzê xetir bavayî. Tij silam da jara silvişî ser de, Xizirê ma xo zar de meverde, çimê ma na ra to de perayî, birese qilawuzê Goskar Bavayî, birese qilawuzê Goskar Bavayî. Cemê Qelxerûno huzurê pîrî, va wayîr vo sifê layê Muzurî. Ci rê qirba kerî de mal û gayî. Mekano girsime Mir Bavayî, mekano girsime Mir Bavayî. Esmo ewlîya û temî ma kerê. Qelvo pak ra esq û nîyazê jûvînî, veng dame wayîrê Seyîd Savunî. Naz duya serê koy gola buyere, olî dûrî bero xusmu bêtere, olî dûrî bero xusmu bêtere. Ez qirbanê hinga ayrê delalî, ez qunyaz ocaxê Dewres Cemalî, ez mosa ma sonê cande û canî, mineta ma şêro hewsê Axuçanî, mineta ma şêro hewsê Axuçanî. Ez qunyaz ocaxê sar û saltuqî, dara Balkan Rumelî sewle sewqî, zato de bimbarek Bektaşî Welî, zerre haştîye bido Anadolî, zerre weşîye bido Anadolî. Vejûno koyê serê Pilemorî, Delxemîşî hetê hênîyê pilî, nûr û roşta Tercan Erzinganî, xafilê dûr bero pîrê mi Elî, xafilê dûr bero pîrê mi Elî. Tewto şîre dero dewrê sebukî, ez qirbanê to zê nênikî. Destê de guretu nava û pukî, de birese ewlîyayê bonê bukî, de birese ewlîyayê bonê bukî. Eve namê Kureş urzeme payî, dara Mansur derê zerre vêsayî, serva îqrar tim ra heştî rezayî, zaf comerdo helîye Sultan Bavayî, zaf comerdo helîye Sultan Bavayî. Ewladê Kureş venga jarû dano, verva Duzgin horê neçar berveno. Olî mineta ma key qewul keno, Duzginê ma hawarê ma de yeno, Duzginê ma hawarê ma de yeno. Zalim firine vêsna pir mir morî, wazeno bivêsno Kuresê Hazirî. Kureş va ya Xizir ya Olî dîwa, pasa o Tirk koto zidê cisnê ma, pasa o Tirk koto zidê cisnê ma. Kureş va yê zalimî ordî û ferman o, yê mi ju talib ju kî qirar îman o. Zordar bê îqrar o, hem bê îman o, text birijîyo ci ra xêr nêvîno, text birijîyo ci ra xêr nêvîno. Kureş hawar kerd bimbarek Xizirî, Dewrêş Teyîb saad ben wertê adirî. Kureş vay pasa to rê nalet o tîyo, axirê cisnê to qetlê azê xo yo, axirê cisnê to qetlê azê xo yo. Boxta boxt vêrd ra firune kerde ra, firune de mir morî bîya komroşa. Ez qirvanê Yezad pîrem bölüyo, çim û burîyo ser cemevlijîyo, çim û burîyo ser cemevlijîyo. Vake dewrê sima çira cemedîyay, sir sale ke reste ma ser perî kuay. Zotî az cisnê pasay rê qetîlay, azê pasay destê pî û xenekay, azê pasay destê pî û xenekay. Allah Allah, Allah Allah. Sonê ma, cemê ma ma rê xêr bo. Allah Allah. Xêr biyaro. Allah Allah. Xizir gununê ma ef kero, def kero. Xizmeta kamî ke vîyerda ra Haq qewul kero. Allah Allah. Wayîrê çor kosey dîna huyunê xiravinu ma û az û uzê ma ra dûrî bero. Allah Allah. Qeda û bela û husku az û uzê ma ra dûrî bero. Allah Allah. Loqme ke ma dê Xizir qewul kero. Allah Allah. Ma huzur hurmetîya mosumune paku, huzur hurmetîya Hezretî Uşeynî û Kerbela sano. Allah Allah. Derdunê ma rê derman, qelbunê ma rê îman, nêwesunê ma rê şîfa be. Allah Allah, Allah Allah. Kesê comerdî boka namerdî meke ya Haq. Allah Allah. Qilawuzê Kuresî Duzginî. Qilawuzê Kal Mem û Kal Feratî. Qilawuzê Gola Buyere. Qilawuzê Baxira Sipîye. Qilawuzê Jela Zelale. Xaskara Nazlûye. Ana Fatma Sipîye. Qilawuzê Hênîyê Pîlî. Qilawuzê Sulvişî. Qilawuzê Cemê Qelxerû. Qilawuzê Munzur Bavayî. Qilawuzê Bomosurî. Dewrês Gewrî. Dewrês Milijî, Yesamê Şayî, Goskar Bavayî, Emir Bavayî, Seyîd Savunî, Dewrês Cemalî, Hewsa Axuçanî, Sultan Bavayî, Soşênê Dewrêşî, ewlado xêr, cîrano xêr, olvozo xêr, îqraro xêr nasîb ke. Allah Allah. Şîdet û hîdet ra qomu dûr fîye. Allah Allah. Haştîye û zerreweşîye, zerrehîrayîye, zerrepakîye nasîb ke. Allah Allah. Mazlumu bisevekne. Allah Allah. Haq û haqanîyet hardê dewrêşî ser o payîdar ke. Allah Allah. Xizmeta ma, mineta ma, rozê ma, nîyaz û qirvanê ma hêçe mebero. Allah Allah. Allah Allah. Zon ma ra, himmetê Ehlî Haqu ra, Hezretî Xizir ra, Seyîd Mahmudê Hîranî ra bo. Allah Allah. Hü. Serê ma de sevda ama, sevda, sevda Alî Muhemmed ya. Sevda ma sevda Alî û Muhemmed ya. Ma zar kerdo cerseganê xo yê. Ma înana miradê xo wazeyêne. Allah Allah. Heqo, Heqo, pîrê ma Heqo. Heqo, Hîmet kerî. Heqo. Hîmet Kureş Bavay ra. Ra Hezretî Uşeyn de bo. Ra mosumunê paku de bo. Allah Allah. Derdu rê derman bo. Göylu rê îman bo. Allah Allah. Nêweşî rê şîfa bo. Allah Allah. Xizmeta sima derge û dîwan de nuqs û qeyd. Allah Allah. Ma pêşta xo be sana înano. Derdanê ma rê yî derman bivînirê. Allah Allah. Zara ma de berê deresirê. Allah Allah. Zara ma de berê deresirê. Ronaxê Îmamî Zeynelî yo. Ronaxê Îmamî Zeynelî yo. Îmam Zeynel pers kenê, zafî zîndan de mando. Rûyê feqîr fiqarî ra cefa wanta. Derdê her kesî rê amo deresiro. Mihemedî amo dinya, bütün alem nurê Îmam Alî ra zevq gurto. Eger xo ci ma pers kenê, Îmam Cafer o. Îmam Cafer neslê Hurfêna ci ro. Oy ki ma rê wayîrînik bikiro. Ma kerdî vila na loqmay nîyazî. Destê ma de çin o tuxt û terazî. Her kes qeder ho ro bî rajî yak nêbê rajî. Haq rajî ma, Haq rajî ma. Haq sima ra rajî bo. Qurbanê to bîne. Haq rajî bo, sima ra rajî bo. Ma kerdî vila na loqmay nîyazî. Destê ma de çin o, yok nêbê rajî. Haq rajî bo. Haq sima ra rajî bo. Jû ko het ra. vîlana, loqmê nîyazî. Destê ma de çin o tuxt û terazî. Her kes qedê ho ro bî rajî, nêbî rajî. Haq rajî, Haq rajî. Ma bî rajî. Sağ olasın. Sağ olasın kızım. Qismeta sima qewul bo. Ağzınıza sağlık. Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah. Niyetê Cemê Haqî ra. Niyetê Hezretî Xizirî ra. Çêver de ame nîyaz, kes nêvazo senik û paz. Nîyazê sima nur vo. Sa û huzur vo. Qeda û qusir rê çeper vo. Allah Allah. Wayîrî rê delîl vo. Allah Allah. Werdoxû rê helal vo. Allah Allah. Xizir sima na raye ra mekero. Allah Allah. Zu qedê hazar û zu qusir rê qelxan vo. Allah Allah. Derge û dîwan de nuqs û qeyd vo. Allah Allah. Qewlê Haq vo. Hü. Keder û yel qomê ma nêdero. Allah Allah. Ma rê na wayîrîya xo bikero. Allah Allah. Îmam meytî pers kenê, axir zaman peyxamberî yo. Gerek o bêro tenê duzen întizam bikiro. Nî miletî rê tenê meremet îman ci diro. Eke rola xo na nas kiro. Xizirê sata teng ma rê deresiro. Ma ko gerisun ser de sare teng de nêverdiro. Allah Allah. Kosi Bamasur bêro ma rê rêsanê bikiro. Allah Allah. Duzgunê kemerî ma ser o hazir nazir biro. Allah Allah. Sultan Ağuçan bêro dergê ma de bibîniro. Allah Allah. Na xizmeta ma xo rê qebul kiro. Allah Allah. Ro îman ma na pak kiro. Allah Allah. Zerrê ma de ti kîn kîfa dest vediro berdiro. Allah Allah. Dewrê temal û kal bêro diyarê ma de findiro. Allah Allah. Dest berdiro destê ma, destê ma peydiro. Ma na rola xanê ma ra wayîr mis nêkiro. Allah Allah. Îtîqat îmanê ma qebul kiro. Allah Allah. Na rama ulu dîvane xebere didiro. Allah Allah. Kalo sipî salê virnîya ma de qilawuz na sayn biro. Allah Allah. Rawa bütün eylê qomî sas nêkiro. Allah Allah. Keder û zavzetî kiçî nêdiro. Allah Allah. Dez û giran ma ra dûr bero. Allah Allah. Nesnê efû sufanê dûr vaziro. Îzine dimediro, sarı tarumar kiro. Allah Allah. Uzaxê dêrî, uzaxê kurî sata tenge ma bibîniro. Allah Allah. Ma ser û bekçî biro, hem hazir biro. Allah Allah. Ma salê urfana xo ra ayırmış nêkiro. Allah Allah. Ma baxsê pîro cêr tegun kiro, ma pîrî qeterê, ma pîrî ma ra ma ayırmış nêkiro. Na raye her deqa, her saate ma rê nasîb kiro. Pîranê ma, seydanê ma, salê dorxîn ayırmış nêkiro, ra dorxî ver pîro. Edaletê pîranê ma, edaletê Heq û Telay biro. Na urfanê ma ser o hazir nazir kiro. Ya Xizir, ya Kures, ma amîme dewa Zeve, dewa Kuresu, ocaxa Kuresu, ka Cemê Heqîye girêda, Cemê Heqîye girêda, venga Heq da, zanê ma ra zê verênî, pîranê ma, murşîdanê ma, milet ame, qomê ma ame, cem girêda. Ma vame pî û kalkanê ma, pîranê ma, murşîdanê ma çutik ke venga Heq do ra, yola ho ramita. Ma kî aye birame vanime. Jû program bîn de bêrime têlewe. Dewa Kuresu ra, ocaxa Kuresu ra, Pêrune rê selam, hurmet o rusneme. Raa ma raa Heqî ya, raa Qizilbaş a, raa Alevîyan a, ma Kirmanc îme. Ya Duzgin Bava ya Kures van, haştîye de bimanê. Haştîye bêro van.